Strasznie lubię tej ze cytryną. I nie pija kawy, jak Kasik idę na Bezuch, a one mnie tam proponują jakieś jaśminowe, jakieś malinowe, a ja o pierwszej w nocy te Discovery oglądam i wiem, jak to robią, te smakowe herbaty, to ja się zawsze proszę, co by mi dali taką najprostszą herbatę dworcową. I rzadko kiedy w tosik takie coś ma, no u mnie doma moje dziecka to już tak są przeze mnie wyćwiczone, że je taka krzynka, na którą moja synowo nakleiła napis herbata dworcowo, tam wraziła ekspresówki ze sagi i to jest herbata dumia, a oni tam piją te dziwne rzeczy. Ale ja bym chciała powiedzieć o czymś blanc i na krzym. Często chodzę do restauracji. Babka by padali, Ślązoczka nie chodzi do restauracji, bo do restauracji chodzą ino motyki. Zmieniły się czasy, babka nie żyje, chodzę do restauracji. Albo mnie ktoś zaprosi, albo no idę tam ze znajomymi. I problemem jest zawsze cytryna. Nie ty, nie, bo ja już wiem, że ta moja ulubiona dworcowo herbata, ty, to jest herbata czarna. No więc jak ja powiem, że ja chcę czarną herbatę, to po prostu tego szczura po 3 tupnięciach wyciągna i to uzyskuje mniej więcej te stężenie, które mi smakuje. Ale kaj bych nie była, ja by sam musiała wymienić i to nie co by się wam pochwalić, żeby szpanować, kaj to wszędzie była, ale ja by sam richtig wam musiała wymienić całą lista restauracji, takich no najdziwniejszych, kaj herbata z cytryną, cytryna jest niezmiennie taką samą. I ja wam powiem, co ja zrobiłam ostatnio, ale jak wygląda ta cytryna, którą mnie się zawsze dostanie. Ona wygląda tak. I to, co ja sam ukroiła, to ja ukroiła tak litościwie dla tych, które te cytryny rychtują. Bo czasami to mi się dostanie takie coś i też jeszcze połówka. Je wbito do tego wykałaczka, w ogóle cała ta otoczka tej herbaty z cytryną, ten dzbonek, te takie wykałaczki, nie, i to na tym jest taki jeden maluśki plasterek, pół plasterka z początku. Przedstawcie się, że mnie się nigdy nie udało w żadnej restauracji dostać plasterka ze środka. Choby takiego. Choby taką połówka. Nie. I zrobiła się takie doświadczenie. Wiecie, zanim sam Kaja przyszła, to już zdążyła herbaty wypić i już ta cytryna spożytkowała. Ale ja zrobiła takie doświadczenie, że z jednej cytryny takich połówek, no ja nie wiem, no może szczęścia nie mam, bo w ostatnim roku, każda była chyba z 12 razy w restauracjach, to zawsze dostawała taki. I jak się mnie pytali, czy chce jeszcze jedna, to aż jak się boła, bo ta jeszcze jedna herbata, ten jeszcze jeden to już była ćwiartka. Tak choby to przekroić na pół richtig. I ja się porachowała, z jednej cytryny takich połówek jest 20. Jak mógł ktoś nabruszony nóż. No dobrze, jak zrobiła już się herbata, wypięłam, ja już to spożytkowała. W takim worku z marketu, takiej siatce, cytrynie 5 i na dzień dzisiejszy, kiedy to kręcimy, kosztuje to 3,65, 3 zł 65 groszy. Nawet jakby kosztowało, dejmy na to 5 zł. 5 cytryn, 5 zł. Z jednej cytryny 20 plasterków, czyli podzielcie złotek na 20, wylatuje Kaśka 5 groszy, nie? A jak ja nie mam takiego dobrego wzroku, co by sprawdzać, wiele ta cytryna do tego tyju werci na tej liście, ale
To jest 10-krotne przebicie. Josia myślała, że nie tam na jakichś wypasionych potrawach, na sushi, czy tam kaj indziej one zarabiają. One zarabiają na cytrynie. Na takich głupkach jak jo. Chyba, że ino takie jak jo chcą herbata z cytryną. I co ją ostatnio zrobiła? Się przyznam, ja wiem, kto to będzie oglądał. No ale trudno. Była na gościnie, też w restauracji. Wszystko tam było potut, full wypas. Czego się napijesz? No, ja się zawsze już boję zamawiać herbata z cytryną. Nawet, że wtedy planowała, bo oni mnie już znają od tej strony, planowała, że wezna się do taszki pół cytryny i się pod stołem wcisnę, co by mieć, ale że ją zapomniała. No i zamówiła się ta herbata z cytryną, obiad mnie pojedli, kelnery zaczęli roznosić te kawy, herbaty, w to tam ciął sok. No i zajrzeć, dostała, słuchajcie, jeszcze mniejszy niż tym. To jest niesamowite, to jest jakiś specjalny magazyn, jeszcze mniejszy niż ten. No, kurde, no nie napija się tej herbaty. Patrzę, jest dzbonek ze wodą, taką zwykłą, do picia i w tym dzbonku pływało 6 takich plasterków na litr. Ja się pooglądała. Ludzie się za bardzo nie patrzyli, bo poszli tańcować. Ja się ręką wyciągła te plasterki i dałaś do mojej herbaty. Także Ola, przepraszam bardzo, że tak chamsko zachowałam na twojej 40.